إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Хириял диналъул вацал, жакъасеб хутӀба гьабизе буго, иншааллагьу тагӀала, фаридаял гурел дополнительный тӀад, цинги жинца тӀад росун хиралъиялъе, жал суннатал рукӀун цоял, суннатал рукӀун цоял, суннатал муаккадал рукӀун, суннатал муаккадал рукӀула, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадчӀей гьабурал. Фарз гуребха буго гьечӀонаниги тӀадчӀей гьабураб, жиндир кири, хиралъи цӀикӀкӀараб букӀиналъе гӀоло. Гьединал дополнительный каказул бицине ният буго, иншааллагьу тагӀала. Щайгурелъул инсанас и так, и так бала, диналъул вацал, фаризаяб щуябго как, щуябго как балаго цадахъ гьарулел руго дол. Цадахъ ралел руго какал дополнительный. Гьелда цадахъго ралал ругони чи рал хутӀула. Раз байбихьан, раз тӀад босан, тӀад босун хутӀула чи. ГӀумруялъ ралал фаризаял какал ремал цадахъго суннатал какал ралал ругонан чиясе кутакаб кӀудияб ахиралда багаж, рюкзака жаниб жиндир лъун жо батула сапаралда жо вахъараб мехалъ. Щайгурелъул къиямасеб къоялъ, нилъер киназдаги лъалеб жо буго, диналъул вацал, тӀоцебесеб кӀал гьикъи какалъул букӀизе букӀин. Гьеб какалъул гьикъи, кӀал гьикъи лъикӀ анани чиясул, хадусебги кӀал гьикъи лъикӀ унилан буго. Цинги аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб фаризаял какал цоял нукъсанлъун, цоял малъичӀого, цоял рикӀкӀичӀого, цоял рачӀого, жинца балукълъаралдасан хвезегӀан раз кколел ракагӀатал гӀунун ратичӀонани, Аллагьас абулила малаикзабазда, хӀатта всё равно кигӀан Аллагьас жиндиего гьеб лъалеб бугониги, малаикзабазда амру гьабулила балагьила, гьев лагъасул ругодай дополнительный тӀад рарал фаризаял гурел ракагӀатал. Гьенир ратидал гьениса цӀезарила гьесул фаризаял ракагӀатал. Ай, гъоб фаризаяб как тун, гьелъие гӀакъуба ккезабичӀого вукӀизе гӀоло чи. Гьединаб тӀокӀлъи, гьединаб хиралъи буго гьел дополнительно тӀад нилъеца ралел каказул. Гьеб къоялъ рачӀунани, диналъул вацал, гьеб рюкзака жаниб лъуне гьечӀонани, дуе гьел ратибаталги, гьел цоги суннатал какалги гьел ратуларо. Гьеб къоялъ гьаб бакӀалда гьелда бан мун хутӀараб къоялъ, гьеб жо дуе гьенжани ратичӀонани, дуе лъала чиясул иш лъикӀ букӀунареб мехалъул, щайгурелъул гьеб бакӀалда какил вопрос гьесул решать гьабичӀеб мехалъ, дальшеги гьесул положение лъикӀаб букӀуларо. Щай? Щайгурелъул, диналъул вацал, как буго гӀимадуддин, диналъул хӀуби. ХӀуби, опора, кинаб жо баччулеб, тӀохги кинаб жо тӀад баччулеб опора, гьаб сундуе гьабун гьаб нилъеца, гьаб гищнаб къвайда, гьаб щулаги гьабун, бицата босун, сварка гьарун. Гьенир цо цӀулал цо жалги лъун щай течӀ, яги гьадин тӀад рехаралъуго, гьал балкаби щай течӀ гьал. Щайгурелъул провисаться гьабун, хӀехьоларо, биххула. Сундуе лъуна гьаб? Щай опора букӀизе гӀоло, гьелда тӀад баччизе кинабниги жо. Рукъ гьелда тӀад баччизе, тӀохги гьелда тӀад баччизе, гьелда гъоркье нилъ рукӀизе, тӀаги биххичӀого букӀизе гӀоло. Гьединаб жо буго как, диналъул вацал, исламалъ жани бусурманчиясе. Гьеб какалъул иш лъикӀ гьечӀонани, гьеб какалъул хӀуби, гьеб слабый бугонани, гьеб хутӀараб кинаб жо гьесда тӀад биххула, диналъул вацал. Ай, цо гӀажу гьесул цебе унаро цинги. Гьелъ бокьун буго, иншааллагьу тагӀала, гьелъул хиралъиялъул бицизе, цоги чияс тӀад босанани, жиндиего кириги букӀизе, жиндие хиралъиги букӀизе, гьелдалъун гьевги хвасарлъизе. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аби Гьурайрадаса бицараб, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: إن الله قال, Аллагьас абунила: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. ЦогӀаги жоялъ гӀагар гьавичӀила дида аскӀо дир лагъ, дица гьесда лъураб фарилдаяб жоялъ гурони. Ай гьелъ гӀандин лъикӀ Аллагьасда аскӀо чи гӀагар гьавуларел цогӀаги жоялъ. Щай? Фарз бел обязанность чиясул. Фарзги тун суннатаб жо гьаби, гьеб буго чиясул гӀакълу гьечӀелъе. Мун Аллагьас аскӀо инзе, Аллагьас мун къабул гьавизе гӀоло гьабула батидал, гьелъ чияс хӀаракат бахъизе ккола тӀоцебесеб нухалъ, тӀоцебесеб очередада, бищун цебесеб букӀизе ккола фарз мухӀкан гьаби. وما يزال عبدي, гьединго Аллагьас абунила, аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир лагъ тӀасаго унарила, يتقرب إلي بالنوافل, дида аскӀо гӀагарлъи тӀалаб гьабула, дида аскӀо гӀагарлъула гьев чи тӀасаго унарила, суннатал, дополнительный фарз гурел гӀамалаздалъун тӀасаго унарила. КидалъизегӀан? حتى أحبه, дие гьев вокьизегӀан. Ай фарзги тӀубан, тӀасаги суннатал жал гьарулев махалъ, гьелда тӀаса гьев чи тӀасаго инчӀунани, гьелъул итог щибха букӀун, диналъул вацал? Гьелъул итог букӀула, Аллагьас рокьи нилъее щола. Аллагьас рокьи нилъее щвараб махалъ, нилъ Аллагьасе рокьараб махалъ, цоги щибха дуниялалда нилъее къваригӀун бугеб? Дуниялалдаги ахираталдаги. Амма فإذا أحببته, Аллагьасе рокьараб махалъ щибха лъугьулеб, диналъул вацал? Щиб бугеб Аллагьасе рокьараб махалъ? Аллагьасе рокьанилан гьеб бакӀалда лъугьунищ? Лъугьуларо. Дуниялалда гьелъул букӀунеб нигӀмат щиб, диналъул вацал? كنت سمعه الذي يسمع به. Дун вукӀизе вугила гьеб мехалъ гьесие рагӀулеб слухлъун, рагӀилъун вукӀизе вугила жо. Ай, Аллагьас биччазе гьесие хӀарамаб жо рагӀизе. ХӀарамаб жо рагӀулеб бакӀалде инзе. Гьесул слух Аллагьас цӀунизе буго хӀарамаб жоялдасан. وبصره الذي يبصر به. Дун вукӀизе вугила гьесие бихьулеб канлъилъун. Гьелъул магӀна щиб, диналъул вацал? Гьединго Аллагьас цӀунизе вуго гьев хӀарамаб жо балагьалдасан, хӀарамаб жоялда иниялдасан, гьелда хадуб хал гьабиялдасан. Жакъа кинаб захӀматаб жо бугеб гьеб, лъалахъеб. Аллагьас цӀунани гурони, хӀарамаб жо балагьиялдасан чи хвасарлъулареб хал жаниб буго. Рукъу гӀодов чӀун вугоницин, халаваталъ жанив вугоницинги, щиб абун жакъа дуе? Кодой цо гьитӀинаб гьадигӀанаб, цо 10 сантиметр бе, 5 сантиметр телефон дур кодоб бегьана. Гьениб жаниги бегьулеб хӀарамаб жо балагьизилан. БатӀа къватӀибе бахъизе кколарила мун, цин пляжалде инзе кколарила, дискотекаялде инзе кколарила мун. Гьеб бакӀалда жанив вахчун вугони бегьулеб хӀарамаб жо балагьизе, жеб батани тӀалаб гьабилан кодоб кьун телефон. Гьединаб ситуацияда, гьединаб цинги векалда рун нилъ жид гьарун. Аллагьас, Аллагь гурхӀун, Аллагьас цӀунан гурун цӀунизе чияс бажарулареб. Гьеле гьединаб ситуацияда ккараб махалъ, гьеле гьединаб халаталъ жанив мун ккараб махалъ, вай-файги бугеб, интернетги бугеб, кодоб телефонги бугеб, гьеле гьедин бакӀалда щвараб махалъ, Аллагьас мун гьенив, Аллагьасул рагӀилъун Аллагь вукӀизе вуго, дуе берилъун, дуе канлъилъун Аллагь вукӀизе вуго. Аллагьас биччачӀо мун хъулухъ гьечӀого гӀенеккизе, хъулухъ гьечӀого балагьизе. ويده التي يبطش بها. Кораллъунги вукӀизе вугила, коралъ инсан кьабулев. Ай, зулмуяб къагӀидалъ чиясда дуца жо кьабизечӀо, чиясда дуца жо гьабизечӀо, хӀарамаб бакӀалда дур корги инзечӀо. Ай, дуца бикъизеги гьечӀо, цинги цӀогьги гьабизечӀо. ورجله التي يمشي بها. Гьесул хӀетӀелъунги вукӀизе вугила дун вилълъанхъулев. Лъу магӀна щибха, диналъул вацал? Аллагьас биччазечӀо гьев хӀарамаб жоялда инзе. ХӀарамаб жоялда гьесул хӀетӀе билълъанхъизечӀо, инзечӀо гьенивхъ. Кин гӀадамаз цӀананиги гьев инзе, щай, Аллагьас гьев цӀунарав вукӀизе вугого. ولئن سألني لأعطينه. Гьес дида гьарананила абулеб буго Аллагьас, дица гьесие кьезе бугила гьесие гьарараб жо. ولئن استعاذني لأعيذنه. Гьес дидасан цӀуне гьаранани, дидалъун цӀуне гьарани, цогӀаги захӀматаб, цогӀаги къварилъи буго жоласан, дица гьев цӀунизеги вугила. رواه البخاري. Бухарис бицараб хӀадис буго, диналъул вацал. Гьадинаб хиралъи буго, диналъул вацал, дополнительный суннатал жал гьарула нилъ даимлъанани нилъее Аллагьасда цебе. Гьединго гьелъаго баккабахъи гьабулеб аят буго, Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Щив чи вугониги, на самом деле, тӀас бажараб жоги гьамун, витӀун чӀезе инса яхӀ бахъула чи вугонани, Аллагьас непременно гьев чи тӀувитӀизе вугила. Аллагьас гьев цӀунулаги букӀизе буго, Аллагьас гьесие гьарараб жо кьолаги букӀизе буго, Аллагьас гьев битӀараб нухда ккезе гьевзе буго. ЙинтӀас бажараб куцалъ битӀараб нухда чи хьвадизе хӀалбихьанани, хӀалбахъанани. Цинги гьеб дополнительный ралел суннатал каказул бищун тӀоцебе чияс тӀад чӀей гьабизе мустахӀикъаб, аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам тӀад чӀей гьабураб буго раватибал. Ай, парилдаяб какда цере хадурарилел ратибатал суннатал какал. Дица ният гьабуна суннатаб ратибаталъул кӀиго ракагӀат базилан. Лъи ният ккун балеб. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من صلى في يوم وليلة», щив чи вугониги гьесда суткаялъ жаниб, ай, сордо-къоялъ жаниб бараб дополнительный 12 ركعة, 12 дополнительный ракагӀат, «بني له بيتا في الجنة», гьесие алжана жаниб рукъ балила. Гьединги гъодинги чияс парилдаяб щуяб как бала бугеб мехалъ, гьеб какда хадуб цебе кӀиго ракагӀат базе щиб жо бичияс? Ровно 6 минут, масала, максимум 8 минут ун чиясул. КӀиго цебеги кӀиго хадуб бала бугони. Щалхари гьеб 12 ракагӀат, ункъо ракагӀат къалъул какда цебе, гьадин бачӀун буго хӀадис. КӀиго ракагӀат къалъул какда хадуб, кӀиго ракагӀат маркӀачӀул какда хадуб, кӀиго ракагӀат боголил какда хадуб, кӀиго ракагӀат рогьалил какда цебе. Жо кӀудияб тамашаб жо, диналъул вацал. Чуриги гьабун, тӀапарталги ретӀун, черхги бацӀцӀалъизабун, как базилан, паризаяб как базилан чи вагъарараб мехалъ, гьеб жо баз кӀудияб тамашаб жо чиясе. Вахъун чӀун бажарулев чиясе суннатаб какал гӀодов чӀунаги. БажаричӀищ, бажарулеб бугоницин. Вахъун чӀун бажарулеб бугонигицин, цо дагьаб заман лъечӀониги чиясе гӀодов чӀун базе босун как. Никакой проблема гьечӀо. Гьеб хиралъи буго, диналъул вацал, ратибатазул гӀаммаб хиралъи, общий къагӀидалъ бугеб хиралъи. А жиндирго детально щибаб, масала, къалъул какда цебе хадуб баралъул отдельно цинги хиралъи буго бихьизабун, рогьалил какда цебе балалъул отдельно хиралъи бихьизабун буго. Щибха хиралъи? ГӀаишатица бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьа, عن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: «ركعتا الفجر», рогьалил какда цебе балеб гьеб кӀиго ракагӀатила, «خير من الدنيا وما فيها». Гьаб дуниялалдасанги, гьаб дуниялалда жаниб бугебщинаб жо лъикӀаб бугила дуе гьеб кӀиго ракагӀат бай. Гьеб дуниялалдаги, дуниялалда жаниб бугебщинаб жо дурги букӀуларо, диналъул вацал, гьеб бикьун кьунги мунги лъугьуларо. Гьеб кинаб жо бикьиялдасан, гьеб кинаб жо дур букӀиз букӀун, дур букӀиялдасан хиралъи бугила дуе гьеб кӀиго ракагӀат, ракагӀат цебе вахъараб мехалъ бай. Щиб гьеб кӀудияб тамашаб жо щиб гьеб? Макьуги хвезабун, черх чуз кколев, черхги чурун, чуриги гьамун, бахъун тӀапарталги вегун гьечи, бахъун тӀапарталги ретӀун. Гьеб кинаб жоги гьамун, какда вахъун чӀун кӀиго ракагӀат базилан рогьалил. Гьеб цебе гьеб кӀиго ракагӀат баз тамашаб жо щиб? Гьелъа тӀад чӀей гьабизеха чияс. ГьечӀо, диналъул вацал, тамашаб. Жо лъала бугони чияс гьабула, жо гьелъ бугеб хутӀба сундуй гьабула, диналъул вацал. Лъаз кӀочарав чиясе ракӀалда щозе. Цояс балебги букӀун, диналъул вацал, цояс баларел букӀун, цояс кӀочараб букӀун, цояс балаб букӀун, цинги уллу хиралъи кӀочон тараб букӀун чияс. Гьелъ ракӀалда щвезабилъаго бугеб буго, диналъул вацал, гьаб хутӀба. Къалъул какие цере хадуралелъул щибха, диналъул вацал, хиралъи хасаб? عن حسان بن عطية رضي الله عنه, гьесдаса бицана хӀадис буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: من صلى أربعا قبل الظهر وأربعا بعدها حرم الله لحمه على النار. Щив чи вугониги жинца ункъо ракагӀат суннатаб как барав ратибат къабул какдаса цебеги, гьединго ункъо ракагӀат хадуги барав чи, гьев чиясул гьан жужахӀалъул цӀаялъе хӀарам гьабураб бугила Аллагьас. Нилъер диналъул вацал, дополнительный цо-цо жал рукӀине ккола гьарун, нилъее сафарат рахъараб къоялъ нуха ратизе, нилъее нуха къваригӀараб мехалъ ратизе. Нилъер цинги фаризаялги тӀокӀлъун рукӀуларо, диналъул вацал, цояб кӀарщанлъи хутӀула, цояб гьадин хутӀула, цояб как лъачӀо хутӀула, лъан хутӀула. Гьелъ дополнительный гьабурал жал рукӀине ккола, диналъул вацал, друг чего нилъее къваригӀараб ратизе. Гьаризе гьарун нилъер цо цадахъ рачичӀунани, цадахъ рогьечӀунани, нилъер гьел ратуларо, диналъул вацал, цинги гьеб къоялъ нилъ чӀобогоги хутӀула. Цинги щибха, диналъул вацал, жеги мустахӀикъаб дополнительный чияс баз цӀа жиб бигьияб, цинги хиралъиги жиндир бугеб как, витрулъ как буго, диналъул вацал. Аби Гьурайрадас бицараб хӀадис буго, رضي الله عنه, قال: أوصاني خليلي, дир вокьулев, ай дир гьудулас, ай аварагас, صلى الله عليه وسلم, дие жинда васият гьабунила. Аварагас васият гьабуларо, диналъул вацал, квешаб жоялдалъун. Авараг вукӀана жиндир умматалъе къварилъи ккун, лъие цо жо захӀмалъи, цо жо ккараб мехалъ, кутакалда гьеб жиндие ккарагӀан захӀмалъулев. Жиндие кинаб лъикӀлъи бокьулев, гьединго лъикӀлъи бокьулев жиндир умматалъе. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьабураб васият гьениб жаниб кутакалда мустахӀикъаб, гьениб кутакалда нилъее лъикӀаб пайда бугеб васиятал рукӀо гьел. Гьениб жаниб цебе васият жаниб буго: صيام ثلاثة أيام من كل شهر. МоцӀалъ лъабго кӀал кквей. Гьеб буго аяму бил ккезе буго чияс. Яги бокьа къайил кквей, лъабго кӀал гӀамма къайил бачӀун буго. Ну, основной гьалъе букӀу цинги моцӀ, цинги цӀурал сардал, хъахӀал сардал лъабго, лъабго сордо. 13-абилеб, 14-абилеб, 15-абилеб. وركعتي الضحى, кӀиго ракагӀат духӀаялъулги. وأن أوتر قبل أن أنام, витралъул как байги кьижилалда цебе. Гьединго абура хӀадис, عن أبي أيوب, хӀадис, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила, قال: الوتر حق على كل مسلم. Витру бугила щибаб мусулманчиясда базе бугеб, базе кколеб хӀакъ. Гьесда тӀад бугеб хӀакъ бугила. ХӀакъ абураб жо буго, как тӀадабгӀан жо. فمن أحب أن يوتر بخمس فليفعل. Щив чи вугониги жиндие бокьарав щуго ракагӀаталдалъун витру бай, витру буго, диналъул вацал, нечётное число. Щуго ракагӀаталдалъун витру бай, فليفعل, гьес гьабила, ай байла. ومن أحب أن يوتر بثلاث فليفعل. Лъабго бан тезе бокьарас гьебги гьабила. ومن أحب أن يوتر بواحدة فليفعل. Щив чи вугониги жиндие бокьарав цо ракагӀат бан тезе, гьединги гьабила. Ай гьеб мехалъги хӀакъ кьуралъун рикӀкӀизе бугила. Гьелъ, диналъул вацал, сардилъ балеб как, дополнительный какал хира гьабун руго кьижун вахъараб мехалъ рогьалил тӀохь гӀагарда разе. Амма чи сардилъ тагьажудазе вахъулев гьечӀонани яги вахъиялда щаклъи бугонани, бищун лъикӀаб буго, диналъул вацал, кӀиго ракагӀат ратибаталъул боголил какдас хадуб бан, гьелда хадубго гъезан цо ракагӀат гӀаги бищун дагьаб, бищун дагьаб къадар цо ракагӀат гӀаги витруги бан, гьеб мехалъ кьижизе. ХӀакъ полностью тӀубаралъун вуго чи. Гьелъ гьедин гьаб хӀакъ бугилан гьаб хӀадисалъ жаниб гьадин абулеб букӀиялъ, абун буго, диналъул вацал, цо-цо имамзабацги, гӀалимзабацги гьеб витрулъи тӀадаб бугила. Кинниги жумгьурац, ай гӀемерисел гӀалимзабац, гӀемерисел имамзабац абун буго, гьеб бугила муаккадаб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам тӀад чӀей гьабураб суннатаб как, ай тӀадаб гьечӀилан. ТӀадаб жо бугонани уже бачӀучӀан чиясе мунагь ккола. Амма гӀалимзабаз абун буго, диналъул вацал, гьеб витру, тӀубанго витру баларев чи вугонани, гьев чи вугила жиндир диналъул тӀеренлъи, диналъул загӀиплъи бихьизабулев чи. Ай дин загӀипав, динукъав чияс гурони толарила гьеб тӀубанго гьеб витру хӀабго. Имам АхӀмадица абун буго, радияллагьу гӀангьу, бокьун витру тарав чи, гьев вугила квешав чи. Ай жиндир дин квешав чи вугила гьев. Рекъарабги бугила гьесие гьединав чи нугӀлъи гьабулеб бакӀалда нугӀлъун вачӀичӀо вугес. Гьедин цинги кутакалда жиндир кӀвар, гьунар кӀверияб жо буго, диналъул вацал, витрул каки. Цо ракагӀатгӀаги бищун дагьабги витру баз чияс. Гьелъул бищун гӀемерисел ракагӀатал руго, диналъул вацал, 11 ракагӀат витрулъул. Бищун гӀемерисел. 11 щвезегӀан нечётное число къваригӀараб, бокьараб бала чияс. Гьениса, диналъул вацал, радалиялъ рогьалил каки бан, гьеб кинаб жоги гьабун рукъу ун чиясе, гьениса къалъизегӀан, гьенив гьоркьоб буго, диналъул вацал, базе къалумех щвезегӀан духӀалъул как. Хирияб. ГӀемераб жо гьечӀо гьеб. Радалиялъ къалъизегӀан биб духӀалъул кӀиго ракагӀат банани тӀаса ккола чияс. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀайшаца бицараб: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», авараг вукӀанила, «يصلي الضحى», жинца духӀа как балев, «أربعا», ункъо балеб букӀанин цин тӀоцебе, «ويزيد ما شاء الله», цинги жиндир бокьараб цӀикӀкӀизабулеб, ай кӀи-кӀи бан, кӀи-кӀи бан цӀикӀкӀизабулеб букӀанила. Гьединго аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», авараг вукӀанила, «يرشد أصحابه إليها», жинца жиндир асхӀабзаби гьеб духӀал как базе тӀуритӀулел, ай гьелда гьесарулев. Аби Гьурайрас бицараб хӀадис буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «أوصاني خليلي بثلاث». Абу Гьурайрас абураб, жинда васият гьабунила жиндир гьалмагъас, ай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабго жоялдалъун: «لا أدعهن حتى أموت», дица дун хвезегӀан гьеб лъабабго жо тезе гьечӀила. Щиб букӀана гьеб, диналъул вацал, дагьаб бицараб жо буго, гьеб буго лъабго къоялъ цинги кӀал кквей моцӀ жани, цинги духӀалъул каки базе, кӀиго ракагӀат гьаб бищун дагьабги, бищун дагьаб витрулъул цо ракагӀатги базе, кьижидалда цеве. ДухӀаялъул хиралъи, диналъул вацал, отдельно хасаб хиралъи буго гьелъие. عن أبي ذر رضي الله عنه, Абу Зарридаса бицараб хӀадис буго, عن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасдаса бачӀанила, قال, гьес абунила: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة». Радалиялъ бахъараб мехалъ бахъула нилъер кинабниги 100 лага, щибаб 100 лага тӀад садакъа ккун, ай, садакъа кьезе кколеблъун. Хвасарлъизе ккананиха. فكل تسبيحة, нилъеца къоялъ гьабулеб тасбихӀ, субхӀаналлагьи абураб рагӀи, садакъа, гьеб садакъа бугила. وكل تكبيرة, къоялъ нилъеца Аллагьу акбар абулеб, какилъ жаниб букӀа, гьечӀо букӀа, садакъа, гьеб садакъа бугила. ونهي عن المنكر صدقة. Нилъеца мункараб жо бихьун, гьелдаса нагью гьабуни, гьебги садакъа бугила. ويجزئ من ذلك, гьеб кинабниго жоялдасан гӀолила, ركعتا يركعهما من الضحى، رواه مسلم. Муслимица бицараб хӀадис буго, кӀиго ракагӀат духӀаялъул как банани, гьеб 100 лагада тӀад бугеб, 100 чияса, ай, 100 садакъа кьурагӀанаб кири гьеб тӀаса кколила. Гьединго хасаб хиралъиялдасан буго, диналъул вацал, цинги тӀокӀлъараб иман бугев чияс. Валлагь, дие лъаларо, батӀо иманалъул тӀокӀлъилаги абуларо, диналъул вацал. КӀудиял чагӀи рукӀо, диналъул вацал, къоялъ гьезие гьабизе жо букӀуларо. Инсаго жидеца гъоз жидеего ургъани гурони гьабизе жо. Гъоз жидее цин ракӀ гъез ургъула гъоз гьабизе жо. Гъоб ургъараб гьабизе жоялъ гъоз сваказарула цинги. Гъолъул щибха гъолъул зарал букӀула гъозе? Гъолъие зарал букӀула, гъоб свакан хадуб гъоз гӀибадат гьабуларо же. Гъоз гӀибадат гьабизе рухӀ хутӀуларо. Цоял харацо авараг жан цинги гьанкӀуз рагъарула, цоял бецаз рагъарула, цоял доб гьабиз рагъарула. Жидее хӀажат гьечӀеб, жидее тӀураз гьечӀел лъимал, тӀуранги лъималазул лъималги лъунги гӀунги ригеб, кӀиги нуха лъаб-лъаб нуха тӀуран лъималги тӀуран ригел. Гьел гӀадамазги ургъул, диналъул вацал, жидеца жидее гьабизе хӀалтӀи. Валлагьу аълам. Аллагьас цебе кинги гьез гьеб мехалъ гьеб хӀалтӀун жидер нафсалъе кьураб гӀакъуба лъу жаваб кьезе бугеб, жидеца лъаз ккола, жидеца ургъелги гьабизе ккола гьелъул. Чияс жиндир тӀад бугеб фарз тӀубан хадув, жиндир бакӀилеб пенсияги батанани, кваназ жиндир ризкъиги батанани, чияс гӀамал гьабизе ккола, диналъул вацал, гӀибадат гьабизе, гӀибадаталда тӀадчӀей гьабизе. Гьедин гьечӀони, диналъул вацал, хадуб бакӀилеб поколениеги тӀад чӀоларо гьелъул. Жакъа херлъун, лъабкъоялда хадуги, анкьцӀалда хадуги чи хӀаманде хӀалтӀулев вунани, хадув вачӀараб гьадаб умматалъе бихьуго гьев чи хӀалтӀула, жиндир дедушка вуго, прадедушкаца хӀалтӀулев вихьараб мехалъ, гьесие ккола, жиндир хӀалтӀизе гурин рижун ватиларила гьаб дуниялалда. Щай, эмен гьесие хӀалтӀулаго холев вихьуго, жиндир эменги хӀалтӀулаго, жиндир дедушкаги хӀалтӀулаго холев вихьуго, гьеб мехалъ цоги щиб гъосда ракӀалде ккелеб? Гьелъида нилъ рижун ругел ккола. Аллагьас щиб абун, диналъул вацал? «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Жинца жинги, инсги, гӀадамалги рижичӀила жиндир лагълъиялъе гурони. Нилъ хӀалтӀулаго хозе рижарачӀо, диналъул вацал. Нилъ рижарал гӀибадат гьабулаго хозе. Гьеб жо бичӀчӀизе ккола щибаб чиясда. Щиб хабар, щай бугулеб гъо, диналъул вацал? Гъоз цинги, гъози захӀмат буго, диналъул вацал, гъози бигьалъул гъора хури ун хур гьанкӀизе. Гьайба духӀал как бан махалъ, зухӀал как базе машгьида жан гӀибадат гьаби захӀматлъул гъози. Дополнительно суннатал как захӀматлъул гъози. Къуръаналъ цо жузгӀаги цӀализе гьезие захӀматлъула. Амма гьезие бигьалъул инзегӀан боцӀи тӀубал рукӀиз, инзегӀан харил гӀадлу гьабул рукӀиз, цоги батани хурил гӀадлу гьабул рукӀиз. Щай, диналъул вацал, щайгурелъул ругьун гьабичӀо букӀун гъозоб. Ругьун гьабичӀого букӀун гъозоб. Цебесеб хутӀбаялдаги бицун буго, диналъул вацал. 30 чи арамахалъ, гьеб букӀун, диналъул вацал, бащдаб гӀумру чияс жит гьабун букӀараб уже. ЦӀикӀкӀарада хвахарав чи. 40-яс хадув уже шейх вукӀув чи. Гьебмахалъги, диналъул вацал, жиндир черх, нафс гӀибадаталда куцичӀони чиясе, гьебмах захӀмалъул, диналъул вацал, щуцӀцӀад бахъамахалъ, лъугьизе цо жо гьабизинаб чиясе захӀмалъул. Гьеб щибан нилъее лъалеб жо буго гьеб. Гьебмах ургъизул, гьебмах цо цӀияб жо гьабизе захӀмалъул чиясе. Добасго куцараб ккола, диналъул вацал. Добасго куцараб махалъ, щиб хаб, диналъул вацал? Какда инаго холо чи. Какда ун рукъ вачӀарав захӀмалъул бад вегизого, бахъ унтула бад холо чи. Гьебекад хозе, ну, гьебекад 10 сон гьеб бусад бахъанан гьев чияс, диналъул вацал, 10 сонал какда инав кӀвар чияс ана кири бугесе. Щай? Инав кӀварав чи вуго, инзу кӀваравги чи вуго. Гъоси кӀочӀо уже жагъа унцуд бусалъун. Гьеси арагӀана кири букӀиз мухъала, вегун бусад унанги. Амма унарго кӀвара чи, ва унтайи кьогъси тӀир бугзечӀо, диналъул вацал. Гьелъ, диналъул вацал, 30-яс хадур рахъармах чияс гӀамал гьабиз ккола потихоньку, потихоньку. Гьебги Аллагьас кьунани ханилъе возможность, кьунани ханилъе гӀумру гьелдаса хадур. ГӀамал гьабиз ккола чияс, садакъа гьабил батана, садакъа гьабиз, Аллагьас нухда хӀалтӀи батана, хӀалтӀизе, какда ахӀматан, какда инзе, витру ламаша, витру базе, духӀал ламаша, духӀал базе. Дуца гъоб жо гьабула бугони, нилъеца гъоб жо гьабула бугони, диналъул вацал, нилъер лъималазе гъоб бихьулго. Гьедин гьеб жо буго воспитание. МукӀалде сигаретги цӀан къазаму, къоя телевизоралдаги балагьун, цинги цо васасда зухӀал как байла малъелъул, витрул как малъелъул, Къуръан цӀалел малъелъул васас гьеб жо бичӀчӀуларо, диналъул вацал. Гьеб жо бичӀчӀуларо жо буго. Дуца жо гьабула унани. Нилъее лъала, нилъ как балеб мехалъ, нилъее гьитӀинал лъимал бигьан райзачӀун, ора церехун, хӀугу чӀваз байккоз, мунадо чӀваз байккоз. Дуца абизе кколаро гъолъа лъимал, лъицаго гьабиз байккоз. Инаб къагӀида буго, диналъул вацал, гьеб буго воспитание. عن أنس بن مالك رضي الله عنه, гьесда бицараб хӀадис, عن النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى الغداة في جماعة, щив чи вугониги, жинца рогьалил как жамагӀаталда барав, ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس, цинги гӀодовги чӀун, яги жинда чӀумал рехсон вукӀа, рехун, Аллагь рехсолев вукӀа чи, яги Къуръан цӀалулев вукӀа чи, ай Аллагь рехсолев, лухӀаялъул мех щвезегӀан Аллагь рехсолев чи чӀанани, гьеб букӀула бищун кӀудияб, бищун гьабсагӀаталъ, гьабсагӀаталъ батил бищун сордо гьитӀинаб къоял, кӀиго тӀуман тӀаса щун тӀучӀ, как ахӀун буго. Гьеб бахъе как бан тӀучӀ лъаго тӀубал. СагӀат бащдалъ хутӀула гьанже, бищун хутӀананги сагӀатги хадуб дама, бажо хутӀул бакъ баккиз. ЗухӀалъ мех щвез. Гьелеб заман буго. Гьелеб заманалъ чи жанив чӀун Аллагь рехсарав, Къуръан цӀаларав чи. ثم صلى ركعتين, цинги цо кӀиго ракагӀат зухӀалъуги банани, гьениб къватӀиб бахъилан цеве, كانت له كأجر حجة وعمرة تامة، تامة، تامة. Лъабго нухалъ тӀадалъуссун абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀубараб хӀаж, гӀумра гьабурав чиясегӀан кири бугиласе. ЦогӀаги нухалъ гьабилар чияс гьаб жо. ГӀумру жанилдер. ЦогӀаги нухалъ гӀаги. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, диналъул вацал, бицараб, хӀакъаб, битӀараб, хирияб жо, гӀамалги гьабизе, нахъги рилълъизе, хӀарамабщинабги, карагьатабщинабги Аллагьас жиндаса телин абураб ружуги тезеги. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.